Anu di yang pasih itu di Wéh, lo. Bang Awak. Jadi di dia jadi apa orang jadi? Lalu ang kolong deh ya lu sek. Kelang itu kelang satu oto jadi dané lu. Itu dané kayak gua nak ngoto-ngoto léng-léng. Bang. Kau nang nang lu ya berak dia kok. Kéné beberapa gitu nada ampura niki. Dia jam 12 mula telepon rin ngayah. Apa kadén orang? Jadi dini nih. Good. Wah, bengkong nén lo. Mulih wacane. Kéné ramé anak mabalih lah ada calon. Duni tukasé mekang ini kok. Sekan gong nak urin ngejak ya ilelut. Nak iya ngono ngelah lampahan kok juang aja ilelut. Lut. Nén. Kau kurang bungut mesti ya. Ah, kolong. Ini, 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 hujan, ini. Mik, mik, sih. Anu, Bu. Ci ada nempo koran can ini? Ada nempo koran can? Ah, itu. Dia ngejak kuran ke pura raga, anu, imun, meningkatkan imun, berkurang imun ada nih. Oh. Pak lah, mato, mato. Cang, cang nak gini. Kuran cang to ke pura sing bang cang. Melukat sing bang cang. Mau dito yatra do, do. Sing dadi. Jejeh cang. Ulian jejeh. Sadar ya nyén. Tahu aja lek kok bang cang tuh. Nak tuh terpengaruh hipnotis kuran cang. Makanya ke pura-pura do, do. Oh, jadi sadar ya nyén. Musik. Cang bingung. Berarti pidan gending andé tuh sing mesti rayu, oh. Sing. Langsung ngajak. Kamu ini cang nyadar kuran itu. Aduh, ayo, ayo, ayo. Malah kuran dong sih. Terus ada milah mau pamit deh, Yen. Kudang pura pamit deh. Jangan mau pamit sih malah kuran. Si. Menil ini kalau ngoyong kan pamit kemana? Oke. Utang sanggah. Hah? Utang sanggah. Utang sanggah. Oh, sanggah caru. Yang ceng utang sak kamar. Ini jadi marah ini. Ulian ini. Ulian seduk basah. Busan nasi kotak dulu nih, lan balik. Gue nggak, sum, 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 gitu, bener. Oh. Batuk. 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 Apa sing kena? Apa? Kopi ja arak kan. Ya, ya. Ulian cang ada itu. Sing itu bisa ada apa? Sini bidong-bidong deh. Orang PKK. Ikan, ikan. Anu tuh, kopi itu. Oh. Kerja kopi sih itu. Oh. Yang mau bayar. Tes, si tes, tes. Kang sing kopi tulis. Apa tulis? Nyu Gading. Apa? Aduh, Nyu Gading magantung. Laksina, duh. Hah? Mulus. Yén to sesep putih susu. Matan cilayah, ya. Hah? Orang mata milih, gitu. Ada né bening tepuk, én sing ada né bening sing tepuk. Sing tepuk. Yén kertas barak misi angkot tepuk. Yén lecek dadang sing tepuk. Daksina gitu, San. Milih mata aja. Tepuk lecek. Kehormatan. Tapi hikmah itu. Karena apa? Apa hikmah? Ya, nyom lah, betul, aku kapan lagi orang tetap belum upakara. Yén sing ada upakara, ya nyom sing kok. Iya. Benar, benar. Nah, itu waduk sayang. Apa bencang? Waduk sayang. Cara waduk sayang ini. Awai, gak jadi mau ya, no. Jadi kengayang banyak. Oh. Ngatur ya, banyak. Oh. Yén sing ngatur caru, ya. Pedih kamu banyak. Apa kan gitu? Apa waduk makan tuh waduk sendiri. Makan nunas. Kalau apa sudah ini? Kalau sing ada. Jani téh, jani ada orang ini sing di Karang Patih. Ngiring hidup di Kediri Raja, ngiring hidup Gusti Patih, pas karo Maguna. Wih. Kéngkén swadarmané raga mamarek dini. Kéngkén, kéngkén tuh. Tugas ragané mereresik. Mereresik. Pang alam. Ke Karang Kepatihané to asli. Asli. Pedas. Sehat. Ya, cang pedas to mara resik. Nah, nah, nah. Cang bosan mara resik. Mara resik cang di diajak sang. Di Buara kan. Onyang resik cang kuah balung to. Usan ngorang sing manapo, jadi mara resik, sing ngorang. Kedua. Oh, di kedua. Oh. Daya, daya. Iqbal kan. Berarti ini kena daya, kena gedé-gedéan, ini masa itu, gitu. Ya, sing daya, itu. Dong. Ini idup kau nunas cicak. Nunas cicak. Udah, tuh, maksudnya. Raga tugas mara resik dini. Oh. Kéngkén sudah. Tunggu di jalan. Lah. Margia. Nah. Patih nak gemas. Wih, gemas saja nih. Gemas. Gemas. Ya, asal ada ukuran manpis. Gemas. Di sana kok. Ada nih ukuran kalau magaé mara resik. Lut. Nampat ja, Lut. Bening ja anténé pun. Nah, kisin ja pun, Lut. Boh, the best. Ya, nengil pura-pura kolok. Isi bongol. Aku ngatur raya di jorok kok ngalih gaé musim pandemi gini. Ah, opih masan bewok gini jadi. Nih, akat tumbén ngidang duang tiban si bon, nih. Oh. Bisa tuh. Nih, nih. Sing anu. Kan kebet Ida Betara sendiri lah. Kayak yang Betara sendiri. Sakti kan Ida Betara penyakit. Coba aja. Makanya lah, kok, bagi masyarakat tuh harus taat dengan Cocok. Pakai masker. Pakai masker. Orang pisagan, kadang orang pisagan kan. Oh. Ulian yang taat ke masker, mau balik ke sini. Iki né, Ikan cintai. Dono Kasino iro. Oh. Atik. Oh. Masker. Dadong tuh. Oh. Kuak, kak, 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 lu kedak, kok. Sek, sek, tek, tek, tek. Kéngkéné dong, kéngkéné. Oh, sakitné kena epilepsi né dong, kena virus né dong. Aing. Kéngkén, ya? Ulian memasker, ulian engkah cang kéné. Oke. Sing kuat ada dong, ada engkah apa di sini, dong, ya? Oh, bisa, kalau nggak engkah. Itu. Tapi wigunan, kewigunan masker. Penting. Penting. Cuci tangan. Cuci tangan. Dah. Usul mana, oh? Dah. Oh. Lih. Lih. Tuh. Mencuci tangan, makan, mulih. 3M. Oh, 3M kan tau, kan tau kan ada mantan. 3M. Tuh, yang suasana ada dua. Sing lagi nang, nang bintang magening, dek ojin, dek gening. Apa gening, cang, eh? Becina ngending, cang artiang gitu, nah, eh. Hah? Ci magening. Cang artiang. Eh? Gening, ini gening apa? Gening apa bisa, anjing? Cang sing iso magening. Nenes kantong, nenes. Bang Adong, ya, dia pernah ke hoyong gitu. Bos, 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 calon nago. Pun sekantong, eh. Bos. Aja. Tinggal lagi, nya. Lah, tinggal bareng. Nah. Saya ikut. Ada ikut ke tengah tadi cenik. Nih, ke sini. Tinggal bareng. Nah, nah. Ada cina, helikopter. Parah mau ikan. Dadi misi ikut nglempang nasbah. Oh. Menak unut bisa. Mesra cunang kan main kéné ya. Nah, separuh lempah ya. Ente anak ikut kita ente. Nah, ciri tengah ini, Pok. Hah? Ciri tengah. Oh, tuh. Nah, si Pok. Adi misi pedih jasane ngaplok ento tuh. Kenyel, Cang. Keras lempak-lempak, Ci. Nyak sakit. Oke. Iya, Ci. Masa di pura orang lihat? Ini gabung nih, ini gabung. Ini gabung. Yang pragina sing masalah, masalah. Oh. Mara ci gelih nglepak-lepak nek jani. Kalau angon panak kan adi tadi nglepak, cing baca sing adi ya. Oh, panak sing nglepak nang? Aing, akad ada. Masa bawa ngono matipu kene. Ya, bungut baruannya. Cing, cing. Bedak bungut. Kan jen ya, jen usah mulai kali ya. Oh, wah, bang. Ya. Bro. Umur sing siring. Bro, dengan ngarep wah. Wah. Toleh nang potong ngene tangki gedé. Wong apa ada? Besik. Kelas tuh. Kalau di kolong ngene. Kan gua marokat ini. Wes barong kaki apa? Nganggur weh. Nah, kan langsung cina di barong bundut sandal. Hah? Langsung di barong bundut. Aku pocong lepas ini. Saya pandai sih pandai. Saya dong kano iya. Penyo lulu, masa nih kelih lulu. Aduh. Rago lah daya ya, ya ben jelek lah ya. Oh. Weh, bolehnya kasih sana ngalih itu nih. Ya. Ngalih mau ayo. Nanti sih itu. Empat empat kan kali mau kamar. Wah. Yén kéné digelis mangkin. Penakan. Benar. Ajudan patih. Wah. Karo Makudang. No, yes. Nyén ajudané. Nyén ajudané. Ngapu mundur. Kasih. Melok mundur. Wah. Kasih. Ajak i Merak kan budi. Oke. Innova. Merak mobil mesti Innova. Innova aja. Innova nanti. Ini sing yo. Yo, yo. Ngantos ngiring Gusti Patih sing itu. Oh. Sudah. Ini apa kan lah? Oh, boleh masuk, boleh masuk ya, yuk.